nabalangi samadhu stili ta tiringi lupsen di ngonzu shugu yin. Tiringi tosa di di jide chuyu chin, tuwa yubba di tuwi toji tine lala mi yuru duru shibi yuri tok mayin ba ta mayin bi ichir. Ta tuwa yubba di tuwi toji tine lala mi yuru duru shibi yuri tok maru wa alaya ta tuwa tiri. Pichar sanda tidenji lala chichi mi yuri tuwa yubi chir lana ta tiga taa tila tuwa yubba di jaka maru wa alaya. Tondok tiri tuwa yubba di tui toji tide lada mi yuru duru shibi yuri tak mayin ba ta mayin bi ichir, taa matu isi. Di mayin ba taa matu yin lana, di mayin ba ta kanche tarin tashu li isi. Tua yuba di tiru chi tak yang tak tang, kutu chi tak nika yin jang, tiru chi sun su chi tak tang, tui toji tiru chi tak yang tak nika mayin shi sun bi ichir. Chesan tari tashu nana, di tui toji tiru chi tak yang tak mayin ba sun shadu alay tir. Tan doa lana, kani tui toji tide lada mi yuru dubi jura ti, tua yuba tosu kubi jura mayin ba tundu bi ichir. Tā tū sēnā nī tū yu tā jī tētē lālā mī yu dhūrū shibī yuwa tī yuwa tī kar jī lānā tuwa yu pa tōk sūkubī yuwa māri wēs kar jī lānā chūrāng tuwa yu pa tī nī tī gī tāq māyī mā tī tāndā kūnchī tā rī tā shū nā sōng shā duwa lā yā tīr tā ndō lānā nī tū yu tā jī tētē lālā mī yu dhūrū yuwa tī tuwa yu pa tōk sūkubī yuwa māyī mā tāndā pīchī ndō nā tīndī yuwa tīs tā tīndī yuwa lā tī kā nā tū yu tā jī tētē lālā mī yu dhūrū shibī yuwa tī lā gī yuwa nī tuwa yu pīchī rī shibī yuwa māyī mā tās Tā tīndi jirwa tī tūwa yubi chirishibi jirwa māri wēs. Tēdēnji lāla tīchimi yu tī tūwa yubi chirishibi jirwa māri wēs. Tā tē yāng dō mēn lāna, anī tēdēnji lāla tīchimi yu tī tūwa yubi chirishibi jirwi, anī ngūtsuri yungu tōng, dhūtsuri YouTube māyī mā tōng dī bīchā. Anī jirwa tī kō yung dī kāna tī ngūtsuri tī yungu tōng, dhūtsuri tī anī YouTube māyī mā tōng dī bīchirs. Ngūtsuri yungu tōng, dhūtsuri YouTube māri wēs. Tān dō lāna tī ndolēn tī tīg māri wēs, dō mēnī tī tārī rāndī līs, tētīnjī lālā chī mīyū tī tūpā yubī chīrī shībī yūrvā tī ngūsūrī yōngū dhūpsūrī yūdhūvī yīmī chī na māchībī tī shī sōmbī chī. Tūsī yīnzā tātāndā tārī rāndī kī nīlā tī ngūsūrī yōngū dhūpsūrī yūdhūvī rē lā nī sōngshā dhūvā lā yī tīr. Ngūsūrī yōngū dhūpsūrī yūdhūvī yīmī chī na māchībī lā nī sōngshā dhūvā sī tī. Tān dō lā nā nī tūvī tā jī tētī lā mīyū dhūvī tā tī nī jī mā yīm bā tā tūvā yubā tī tūvī tā jī tētī lā mīyū dhūvī tā yīmī chī tā kī sī. Ani tī yūs chīyōng dī kālā, ani tī yū tū jī tī tē lā lā mī yū rū tū bī tā tī kārī ndī chī mā rū bī sī kār chī lā nā tī kī tā lā chū rāng tuwā yubā tī shā khu duwā lā yā tī rā tuwā yubā tī tī yū tū jī tī tē lā mī yū rū tū bī tā yī mī shī tā kī sī tān duwā lā nā ani tī rū jī tā sī rū jī tī rū jī chī sī rū jī tī rū mā yī bā tū ndū bī shī tā tī rū kā tā tī ndī chī mēn lā bī kālā ani tī yū tū jī tī tē lā lā chī mī yū tī tuwā yī bī chī shī bī tā yū rā tī kā tā sī rū jī tī dhūjī chīsīn dhūjī tīgī dhīvī mārī vēs kār jī lāna tī chūrāng dhījī mārī lāgu dhuwā, ngīpū mārī lāgu dhuwā lāyā tīr māyī mātān dhūbī chērs tān dhuwā lāna anī dhūtā jūrī tāchī chīn dhuwā tī anī tēn shōngdhū māyī mātān dhūbī chī dhūsī nī kāla anī dhūtā jūrā chīgī ndī kāla tīg tā tāng anī dhūjī chīn dhuwā tī anī tēn shōngdhū yungu mārī vēs o tīr dhūsī lāndī kāla tēn shōngdhū māyī mātān dhūbī chērs Dho lana ani tīn dho tīn dho lēn tī tēgu mārē karchī lana namrī sāwā lē mēnā mēnchū ngīshī rō shī sōng bīchir. Tī yāsāng tī kā kārī sōng kī rō lana nī dhī tā kū yurā tī kī tā tā rī chī nī tī mēnā mēnchū ngī rāwā ngī kū rā nī sōng shā dhū lā yā tīr. Zhōng tī rāwā lā nī sī trāng ngī bī tā kī ani tā kā yā wā lā sīm tī dhū sī yu bī chir sī. Tā tīr rāwā lā ani tā kī dā kī rā tā tēn shōng rā nī sī trāng ngī dhū tū sī yā tī kī jīm sī tī lā tī nī tā kā yā tā tāngi kriya lan, tān dī kūrni ngā zō ngā mā ngūtū shūy kawla chī tēs shūb tōg shūy sūn bā yīn sāṃ sōng wā tīr sīrī tū sīn zā tī lā yīm tī sūm tī tāngi sīrī tā yāng tā kā yīwā lā sūm tī dhūb sūr yūbī chī shī tsan rī jār nī jachir shī kī wā tā tū chī yōng tī kā lā anī tā nam rī sāwā tā tī kī ndrā wā tī sū yā mā jār nī anī dhūr nī anī tā chī pā shibā mā mū chī kūr tā sī mā mū tāng kūr ē lā yā tīr Di chi da chi yu jin, tuwa yu ba di tiwi ta chi ti ten lala mi yu ra dhru ru shibi yuri ta yang ta mayin ba ta mayin bi chir, ta ma tu. Di mayin ba ta kanchi ta rin ta shu li. Tuwa yu ba di tiru chi ta yang ta ta kutsu chi ta nika yin chang. Ani tiru chi sun su chi ta ta tiwi ta chi tiru chi ta yang ta nika mayin shi sun bi chir. Do. Ani tiwi ta chi ti ten lala mi yu ra dhru bi yurwa ti tuwa yu ba ta su ku bi yurwa mayin ba ta ndu bi chir. Do. Ani tiri yurwa ti tuwa yu bi chir shibi yurwa mayin ba ta. Do. Ani tidenji lala chiche mi yuti tuba yubi chiri shibi gyuri ani ngutsuri yungu ta dhutsuri yudu mayin batan dhubi chir. Do mini iti tari rangli li tidenji lala chiche mi yuti tuba yubi chiri shibi gyuri ati ngutsuri yungu dhutsuri yudu yinbi chana machabdi shi sombi chir.
dō. Ani tūwī tā jītī tēnā tā mī yūrī tūwī tā tī dīchī mā yīmbā tā tūwā yūpa tī ani tūwī tā jītī tēnā tā mī yūrī tūwī tā yīmbī chīr tā kī dō. Ani tī rūjī tā sā rūjī tī rūjī chī sā rūjī tī rūjī mā yīmbā tā ndūwī chīr dō. Ani dīchā jū yūrī tā chī chīn chūwā tī tēn shōng rūjī mā yīmbā tā ndūwī chīr dō. Mī nī tī nam rī sā wā lī mē nā mā yū ngī shī rū shī sōng bī chīr. Ani zhōng dī dāwā lā nī sī chāng yī bī tā chī tā yāng tā lā sūm tī tā yāng tā tā yāng tā kā yī wā lā sūm tī dū sū yū bī chī rī shī sāng rī jāng nī jā chā shī yā kī yī sī. Ō lā sū tā tī rī ngī lō tī tī tū sī chā kā yī tū jī shī.